Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттарбыт, убаастабыллаах Алексей Иннокентьевич, Матвей Иванович, Татьяна Ивановна, Анна Иннокентьевна, араас улуустартан кэлбит бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, эһигини барыгытын Мэҥэ Хаҥалас оройуонун администрациятын баһылыгын тус бэйэм ааппыттан Чөл олох чэгиэн турук диэн Илин эҥэрдээҕи кэмпириэнсийэ аһыллыбытынан эҕэрдэлиирбин көҥүллэн. Чөл олоххо Мэҥэ Хаҥалас үлэтэ ити киинэҕэ, документальнай киинэҕэ үчүгэйдик ырылыччы көһүннэ дии саныыбын. Биһиги бу хаҕаламмыт саҕалааһыны халгыыр ытык иэспит буолар. Оруобуна биир сыл анараа өттүгэр бу күн биһиги бу кэмнэргэ бу манна мустаммыт былырыын Чөл олох чорооно диэн проегы стартаабыппыт. Бастакынан иккис Саахар нэһилиэгэ биһиги ытыктыыр киһибит Александра Петровна Егорова тупсууна халайар Алгыстаах айан диэн бу проект Чөл олох чороонун ылбыта. Бастакы дьаһалынан Дмитрий Иванович былырыын таһаарбыта улууска чөл олоҕу пропагандалаан, чөл олоҕу тутуһан, общественнай миэстэлэргэ, үлэ тэрилтэлэригэр миэстэлэригэр арыгылааһыны уонна итирдэр утахтары иһэри тохтотуу диэн. Уонна бу чөл олох чороonu проегын биһиги быйыл халгыыбыт. Бүгүн бу конференция биһиги тэрийэр комитет бэрэссэдээтэлин быһыытынан элбэхтик ырыттыбыт, көрүстүбүт, кэпсэттибит, хайдах барыан сөптөөҕүй диэн, сыала-соруга диэн чөл олоххо Мэҥэ Хаҥалас үрдүнэн үлэни халгыы ыытарга бу биһиги аттыбытыгар олорор ыаллыы улуустарбыт хайдах үлэлээн олорор уопуттарыттан атастаһан, бэйэбит уопуппутуттан кэпсээн, биһиги бэйэбит проектарбытын, анал үлэлэрбитин байытан, кэҥэтэн, халгыы үлэлииргэ диэн оннук сыаллаах уруктаах бу кэмпириэнсийэ тэрилиннэ. Кэмпириэнсийэттэн бүгүн пленарнай чаас кэнниттэн түөрт секциянан үлэлиэхпит. Биһиги барытын хабахатаатыбыт, араһынайдаан толкуйдааммыт. Ол курдук бастакы секцияҕа биһиэхэ буолуоҕа бу трезвое село диэн сэлиэнньэлэри чоолохтоох хайдах хайыннарабытый диэн, салгыы хайда үлэлээбитий диэн. Иккис секцияҕа биһиги оҕолорбутун, ыччаттарбытын хокуоннай саастан хитэ илик оҕолор бэрээдэги кэһиилэрэ, олохторо уйгулаах буоларыгар бу оҕолорбут инники кэскиллэрин тоһуппаттарын курдук гына хайда үлэни ыытыахтаахпытый диэн. Үһүс секция биһиги общественниктарбыт, уопсастыбанниктар хайдах үлэлэһэннэр бу чөл олоҕу, арыгыны утары үлэлиэхпит үһүбүй диэн уонна төрдүс секция биллэн туран ыччаттарбыт диэн. Ыччаттар секциялар буолуоҕа. Секциянан бары модератордар бааллар, үлэлэрин бэйэлэрэ ыһыаллаан хоруктаан ыытыахтара. Уонна түөрт аҥаар чааска манна мустаммыт биһиги бары кэмпириэнсийэбит түмүктээммит рекомендациялары ылыныахпыт, ырытан кэпсэтиэхпит. Быйылгы сылга кылгастык этэр буоллахха биһиги анал проектары олоххо киллэрдибит. Ол курдук бастатан туран бу ыччат чөл олоххо үлэтин пропагандата диэммит биһиги молодежь за ЗОЖ диэн проегы киллэрэммит тоҕус нэһилиэкпит бу проекка кыттаннар бүгүн үс нэһилиэк грант ылыахтара. Чөл олох.